Dami ni di bata na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagansan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom mga ilang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Bapak Ibu Saudara-saudara, kita sudah memasuki minggu yang luar biasa. Minggu Trinitatis, kita akan memasuki minggu yang panjang. Dan pada akhirnya nanti akan berujung di minggu akhir tahun gerejawi. Amin na hinaholongan, tabi mardongat tangyang tuaka na hinaholongan, parhalado huria keluarga, di dia pehamu marhuria margareja di bagasan minggu sadarion. Tetaplah bersuka cita, berdoa syafaat, dan sembari mengucap syukur kepada Tuhan. Dan mari yang mengenang, tetap setia mendengarkan firman Tuhan di minggu bolon sadarion. Hatan itu hatta mamakulingi hita Jesaya onom, ayat sada 1 ayat 8. Di tahun hamamati ni Raja Usia, huida Tuhani hudul di atas habang sana tibong, jala na marmulia, jala at karabu ni pahyan na mangguhi bagas joro. Jongjong di atas na surusuruan serapim, akan na marhabong onombe, dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pat nasida, dua makabakon nasida. Jala marsijowan manasida songono. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaot. Gok hamuliona liat portibio. Jadi humutal maaka ojahan ni tiang sian suara ni nama Jo, jala gok timus joroi. Dungi hudok ma, marjea mau. Dunga mago au. Ajol ma parbibir na ramud do au. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir na ramun ahu maringan. Ay nunga di ida akamataku Raja Jehovah Zebaot. Dungi habang masada siya nakasurusuruan serapim madapot tonao. Jala di tangan na sada batu arang nagara. Nabinuat na siyan langgatan dohot gasip. Jadi di jama ma pamangaku. Jala di dok. Ida ma odo nama jama bibir ni pamangammu. Pabua naung diucak utangmu. Jala naung hinup hupan dosang. Dungi hubege ma suara ni Tuhani nama dok. Ise do suruoku jala ise pardalanan nami. Jadi niku ma. Disoldo au. Suruma au. Demikian firman Tuhan. Bapak saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di minggu hasi tulusadau di depata, kita disapa oleh firman yang mengingatkan kita sosok Allah yang kita imani dalam hidup kita, yaitu Allah Tritunggal, Allah yang Maha Kudus. Amin na hinaholongan, ahado nanang si hangulu honota, Laho mamongo ti minggu hasi tulusadau ni dewata hobar tu panidangion ni turpuhon di minggu sadarion baik evangelium nang epistele. Nabadia do dewata. Jala ido di hati dakon di turpuhon masih jauhan mana sida akasuru-suruani. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaot. Kok hamulionna portulio. Amangin ang naparjulo panidangyon ni suru-suruan ni. Rikot tapahusor-husor di perdalanan ni ngoluta. Nabadia do di mana? Bohado tutu akamangin ang. Bagaimana kita mengartikan, memahami, menghidupi kata kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Pohado tutu akamangina. Boido taida habadiao ni debata di ngoluta. Manang badiado Tuhani di ngoluta. Ini menjadi perenungan bagi kita. Jika bercermin, ya, jika bercermin marsormin hita, tu parnguluta, tu pangalahota, tu hadiriota. Amanginang, pohado tutu. Nabadia do di bata. Di baheni
Di perdalanan ni ngoluta, nang pemardosa hita, naing ikot takas ingotota, debata tai nataha porsiai, debata nabadia. Selani ido bahenna olo di bagas tentang yang tatado, nabadia doang goho pardosa yang gohami. Habadiau ni debata nataha porsiai, naing dapat dari dahuni di perdalanan ni ngoluta. Sebagai bukti kalau memang kita merenungkan dan mengimani Allah yang kita sembah adalah Allah yang kudus. Nanti emang inang dah, habadiau ni Tuhani ikut dapat dari dahun di perdalanan ni nguluta. So dia carana, nah ini dia Bapak Ibu Saudara. Napa dua hosya turpukon, bagaimana cara kita memperlihatkan bahwa Tuhan adalah kudus dalam hidup kita? Panadayo diri ni si Jesaya. Ada yang mangida ombay mana. Bohado ekspresi, ya, feedback yang ditunjukkan oleh Yesaya ketika dia melihat semuanya itu. Amanginang didokdo marjia maau. Ai par bibir na ramud duau. Ai par mia nau di tonga-tonga ni bangso par bibir na ramud. Panadayo dirio na manginang rikot ate tapatari dahon. Molo taha porsiai naking debata na taha porsiai debata na badia. Naing tapatari dahon ni di perdalanan ninguruta. Jika bercermin dalam kehidupan keseharian kita manginang, pertanyaan mendasar. Wahado tutu. Dung bongot to tu bagas coroi. Dung bongot hita tu gereja. Adong do di hita panadayo diri ise doau. Di jolone debata. Bongot to inang tu bagas coroi. Adong do di hotar borti panadayo diri ise doho di tongani bagas coroi. Naik kota pamana laka-laka takamanginang mulobongot tita tu bagas coro ni debata. Ketika kita memasuki rumah ibadah, gereja yang kita yakini sekarang, bait Allah, maka kita harus bercermin dan kita harus menunjukkan kerendahan hati, pengenalan diri kita ketika kita bersekutu dengan Tuhan, ketika kita memasuki gereja. Karena sadar atau tidak sadar, banyak sekarang ini orang yang tidak mengenal dirinya di hadapan Tuhan ketika dia memasuki bait suci. Goda nggak mangenang. Di baheni merhiti turpukon, molobongot tita tu bagas coron di bata mangenang ikut tarida ma panadayo diri di hita. Hita bongot tu bagas coron di bata na badia. Jalanang di pardalanan ningoluta siganu paripe. Naing tapataridaho panadayo diri di hita manginang. Ay halak pardusa do hita. Nabadia do anggo debata. Di baheni mengenal kekurangan, mengenal kelemahan dan keberdosaan kita itu perlu. Sotung do naing naso merasa bersalah bihita, dinguduo dang merasa mardusa bihita tiak kamanginang dinguduo. Do makan nasi songoni. Alailam tubuh mah roha na setotong manada diri dia dupat nih debata. Yang ketiga, amanginang habadiau ni debata dan holan sebatas kemuliaan yang mungkin bisa dilihat oleh mata. Tetapi kekudusan Tuhan nyata kita saksikan dalam kehidupan kita di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Habadiau ni debata dang holan merhiti pamerengan ni si malolong. Ala dipatarida hodoi merhiti holong ni rohana. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan tay. Eta kas dorido nunga diucap utangmu. Ya, amanginam. Kekudusan Tuhan melingkupi kita bukan hanya sebatas mata memandang, tetapi melalui tindakan yang nyata di dalam kasihnya melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Utangku telah dilunasi, utangmu telah dilunasi, utang kita telah dilunasi. Di dokter sisi saya, ainunga diucat utangmu.
Maka di Minggu Trinitatis ini selayaknya, seharusnya lah kita mengucap syukur, memuji-muji Allah yang Maha Kudus itu. Tadok matong nabadiah do Jehovah Jebaot. Ay nunga sale se utang tamarhite hamamate haheheon do hana naik ni Tuhan Yesus tu harajaon banua gitja. Om mana tahalatso namanginang. Jala ala nyom mahita ikon mamuji-muji di bata nabadiah. Napa umaton? Hataridaan ni haporsyota tu di bata nabadiah. Dung diucat utang ni si Jesaya dipamasuk ya tu pamanganna gawe diparbadiai imana dungi didok debata isedo suroko alusna disodoau suruh mau. Maka mari ikut serta aktif amangina mewartakan kerajaan Injil, kerajaan sorga dalam kehidupan kita, dalam komunitas kita. Bahwasanya Allah kita adalah Allah yang kudus. Maka olo mahita disuruh, olo mahita mamaritahon harajau di debata, olo mahita totong makatidakon debata nabadia do debata nata haporsyai. Amin. Dan yang terakhir ramangina, perlu kita pahami sesuai dengan kesaksian epistel 1 Yohanes 5 ayat 9 sampai 13. Adong di sisa hal na mungkin sering kita lupakan dalam kehidupan kita. Allah adalah Allah yang kudus, yang maha kasih. Tetapi melalui kesaksian 1 Yohanes, molo mangido pehita tu debata nabadiai, mangido merguru tu lomo ni rohani debata. Amanginang, tidak salah meminta, karena Yesus berkata, mintalah maka akan diberi. Tetapi hendaklah kita senantiasa merenungkan permohonan kita, permintaan kita, keinginan kita, kebutuhan kita yang kita haturkan, kita mohonkan kepada Tuhan haruslah sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin hina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tetong mahita marpanedangion di ngoluta. Molo pegudang akarsa ni roha sitaw ng persahiton. Dohok maho makajongjokkon hasin ni roha ni dibata. Dohok maho mamaritahon habadiaw ni dibata di pardalanan ni nguluta siganupari. Selamat memuji Tuhan, Bapak Saudara-saudara. Ay mertua doa kana tumangihon hata ni dibata jala no piopsa. Di parbadiai dibata si pardami mahamu gabi sundengkan jala diramoti rohana pikiran muna iyas sohasurahan sangat rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.